Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр тӗслӗхрен пуҫласа 22 пин таран. Республикӑра ҫулталӑк ӗнтӗ коронавируса хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Палӑка ҫӗнетсе юнашар часовня лартасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑранпа кӑҫал 60 ҫул ҫитет. Чуна ӑшӑтакан картина. Ӳнер музейӗнче ятарласа Никита Сверчков художникӑн пӗр ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Республикӑра ҫулталӑк каялла коронавируспа чирленӗ пӗрремӗш тӗслӗхе шута илнӗ. Пӗлтӗр пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче чикӗ леш енчен таврӑннӑ ҫыннӑн ковид пулнине ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ку чирӗн статистики ӳссе кӑна пырать. Паянхи куна Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 22 пин те 200 ытла тӗслӗх пулнӑ. Ытларахӑшӗ сывалнӑ. Шел пулин те, 1136 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫулталӑкра сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те, тухтӑрсем те ҫӗнӗ амака хирӗҫ тухӑҫлӑ кӗрешме вӗренсе ҫитрӗҫ. Ковидпа чирлисене йышӑнакан республикӑри чылай больница малтанхи ӗҫ йӗркине таврӑнса пырать. Чӑн та, Чӑваш Енре маска йӗркине пӑрахӑҫламан. Ҫынсем обществӑлла вырӑнта хӑйсене хӳтӗлеме тивӗҫ. Пӗлӳ парассине те санитарипе эпидемиологи нормисене пӑхӑнса йӗркеленӗ. Кафесемпе ресторансенчи, кинотеатрсенчи, культура учрежденисемпе театрсенчи залсене куракансемпе 75% тултарма ирӗк пур. 65 ҫултан аслӑраххисен малтанхи пекех изоляци йӗркине пӑхӑнмалла. Ҫак чарусем малашне тата ҫемҫелме пултараҫҫӗ. Республикӑра мӗнпур ҫӗршыври пекех вакцинаци вӑй илсе пырать. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен Чӑваш Енре пурӑнакансен 60 процентне ҫӗнӗ вирусран хӳтӗлеме тӗллев лартнӑ. Ку ӗҫе халӗ прокуратура та, Следстви комитечӗ те тӗпчет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ку тӗлӗшпе хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 11 ҫулти арҫын ача Винокуров урамӗнчи ҫуртӑн 26-мӗш хутӗнчен ӳкнӗ. Телее, вӑл чӗрӗ юлнӑ, анчах йывӑр суранланнӑ. Ун пурнӑҫӗшӗн халӗ республикӑри ача-пӑча клиника больницин тухтӑрӗсем кӗрешеҫҫӗ. Арҫын ача картишӗнчи тӑнӑ «Газель» машин ҫине ӳкнӗ. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл Винокуров урамӗнчи ҫуртра пурӑнман. Уроксем вӑхӑтӗнче мӗн сӑлтавпа унта пынине халӗ тӗпчеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ача подъезд балконӗнчен ӳкни паллӑ. Ку ӗҫ-пуҫ тӗлӗшпе Ҫӗнӗ Шупашкарти прокуратура та тӗрӗслев пуҫарнӑ. Ведомствӑра ӑнлантарнӑ тӑрӑх, инкек сӑлтавне тӗпченисӗр пуҫне вӗсем килти лару-тӑрӑва тата вӗренӳ учрежденийӗн ӗҫне хак парӗҫ. Регион ертӳҫи Олег Николаев сӑмахӗпе ҫул ҫитмен ачасен шухӑшлавӗ ҫине нумай чухне социаллӑ сетьсенчи япаласем витӗм кӳреҫҫӗ. Нумайӑшне вӗсем тӗрӗс мар ӑнланма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек кашни пулӑма чрезвычайлӑ лару-тӑру евӗр хакламалла терӗ вӑл. Ҫитӗннисене ачасене воспитани парас ӗҫре тимлӗрех, яваплӑрах пулма ыйтрӗ. Кӑҫал кӗркунне Сӗнтӗрвӑрринчи Хуракасси шкулӗнче пысӑк инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Пӗлӳ ҫуртӗнче алхаснӑ пушар 110 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Вӗсенчен 106-шӗ ачасем. Тискер пулӑмра сарӑмсӑр вилнисене асӑнса хуракассисем чӳк уйӑхӗ тӗлне часовня лартасшӑн. Ҫавӑн пекех палӑка ҫӗнетесшӗн. Ҫак ӗҫре вӗсене кашни кӑмӑл тӑвакан пулӑшма пултарать. Аркадий Гаврилов 60 ҫул каялла пулнӑ инкеке халӗ те хурланса аса илет. Ун чухне вӑл 12-ре пулнӑ, улттӑмӗш класра вӗреннӗ. Чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗнче уроксем хыҫҫӑн ачасем акт залӗ пек усӑ куракан класа концерт курма пухӑннӑ. Пӳлӗм лӑк тулли пулнӑ. Партӑсене чӳречесем патне пӗр-пӗрин ҫине купаласа вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш класс ачисем матроссах ҫытахланнӑ вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ кӑшкӑрса ячӗҫ вӗсем. И алӑкран кӗчӗ, и шартлатни илтӗнчӗ, алӑкран кӗчӗ ҫулӑм. Урайӗнче пуҫласа потолока ҫитиччен вӑл урапа пек ҫаврӑнса кӗрет, тӗттӗм хӗрлӗ, хура. И зал тӑрӑх вӑл кусса карӗ. И урӑх ача-пӑча ҫухӑрни, это кӑшкӑрни вӑл залра урӑх илтӗнмен. Унта венҫен тусӗсем вӗри тӗтӗм, вот вӗсем чыхӑнса тӑн ҫухатнӑ пулмалла. Тӗлӗнмелле майпа Аркадий Гавриловӑн ҫунакан ҫуртран тухма май килнӗ. Хӑй мӗнле ҫӑлӑннине вӑл лайӑх астӑвать. Эпир парта ҫинче ларнӑ виҫҫӗн, Виктор Петров, вӑл тухаймарӗ. Юнашар ларать ултӑ ҫулхи ман шӑллӑм Гена. Вот ӑна эп алӑран тытрӑм. Сулахай алпа сылтӑм аллинчен. И кантӑк патне чупрӑмӑр. И кантӑк патне ҫитнӗ эпир чиперех ҫитрӗмӗр. Но кантӑк рамине кӑларман, рама хушшине хӗсӗнсе ларса пуҫларӑмӑр ҫунма. Действительно, натурально ҫунатпӑр ҫулӑмпах. Вот. Ыратать, мӗн тӑвать. Кайран тепре такам пакурпа туртса кӑларчӗ. Рамине, рами мӗне тухса ӳкрӗмӗр эпир. Ҫав пулчӗ пирӗн вӑл ҫӑлӑнӑҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫав хӑрушӑ пушартан хӑтӑлнӑ 9 ҫын пурӑнать. Вӗсем те, ытти ял халӑхӗ те шкул пулнӑ вырӑнти палӑка ҫӗнетесшӗн. Сӑмах май, ӑна 1994 ҫулта ку тӑрӑхра пурӑнакансен укҫипе лартнӑ. Палӑка Владимир Нагорнов скульптор тунӑ. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитменнипе ӗҫе вӗҫне ҫитерме май килмен. Ятсене ҫырмаллаччӗ тет. Кунта укҫа ҫитменнипеле туса ҫитереймерӗм тет. А кӑҫал килчӗ те калать, памятникне реставрировать тумалла. Кунта плитка хумалла. Кам ячӗпеле ҫак палӑка эпир лартнӑ? Хуракассисем чӑнах та палӑк ҫумне асӑну хӑми ҫирӗплетес тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне кунта юнашар часовня хӑпартасшӑн. Унӑн макечӗ те хатӗр ӗнтӗ. Палӑк таврашне тасатса тирпейлесех тӑраҫҫӗ хуракассисем. Чечексем лартса ӳстеретпӗр. Ҫӑвӗпех ҫав чечексене пӑхса, шӑварса, ҫумӗсене ҫумласа илем кӳрсе тӑратпӑр. Кунсӑр пуҫсӑр кашни ҫулах чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗнче асӑну кунӗ ирттеретпӗр. Ачасем ҫак хӑрушӑ инкек ҫинчен ан манччӑр-ха тесе нумай ӗҫлетпӗр эпир. Нумаях пулмасть вӗрентекенсемпе ачасем пушартан ҫӑлӑннисен тата ҫунса кайнисен тӑванӗсен аса илӗвӗсене пухса кӗнеке кӑларнӑ. Палӑка ҫӗнетес ыйтӑва ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа та сӳтсе явнӑ. Вӑл Хуракасси шкулӗнче пӗр ӗҫлӗ ҫӳрев вӑхӑтӗнче пулнӑ. Кунта йӗркеленӗ аграри класӗпе паллашнӑ. Министр Сӗнтӗрвӑррисене пулӑшма май пур тесе шутлать. Кун пирки вӑл ял хуҫалӑх министерствинче агровыбор юхӑмӑн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра та калаҫрӗ. Масар ҫинче тирпей кӳме братский могилӑра ӗнтӗ инициативный бюджетировани программинче усӑ курма тӑрӑшмалла тесе шутлатпӑр 40%. Ял пуҫтарнӑ лайӑх, халӑх пуҫтарнӑ предприятисем пани. Унсӑр пуҫне патшалӑх 60% хушса тӳлеме пултарать ҫак сумма патне ӗнтӗ. А часовньӑна тума эпир ҫитес вӑхӑтра пирӗн ҫак агроволонтерсен хушшине пысӑк предприяти ертӳҫисем те кӗреҫ, вӗсем те пурте хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Пурте пӗрле тӑрӑшсан, депутатсем тӑрӑшсан, вӗсем пирӗн нумайӑн ертӳҫӗсем ҫак проектсене пурнӑҫлама май килет тесе шутлатпӑр. Ырӑ ӗҫе кирек кам та хутшӑнма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех Хуракасси шкулӗн сайтӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов. Пӗлтӗр республика бюджетне тӑхӑрвунтӑхӑр тулли те виҫӗ вуннӑмӗш процент пурнӑҫлама май килнӗ. Усӑ курайман укҫан ытларах пайне пӗр миллиард ҫурӑ тенкине кӑҫал тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме ярӗҫ. Кун пирки Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи усӑ курма ӗлкӗреймен укҫана республикӑна тавӑрассипе федераци органӗсемпе нумай ӗҫленине палӑртрӗ. Ӑна Шупашкарти 14-мӗш микрорайонта садик тата Муркаш районӗнчи Кашмашра шкул тума тӑккалӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти экологие лайӑхлатма тата троллейбуссем туянма палӑртнӑ. Олег Николаев пӗлтӗр ҫӗр ӗҫченӗсем тыр-пул нихҫанхинчен нумай туса илнине каларӗ. Гектартан вӑтамран 34 центнер. Ҫав вӑхӑтрах чӑн кӑтартусем тата пысӑкрах пулма кирлӗ. Хӑш-пӗр хуҫалӑхпа фермер мӗн чухлӗ продукци туса илнине пӗлтерме васкамасть. Олег Николаев ку енӗпе вырӑнти пуҫлӑхсене ҫирӗпрех ӗҫлеме хушрӗ. Депутатсем республика пуҫлӑхне ыйтусем те пачӗҫ, уйрӑммӑн илсен чӑваш чӗлхине аталантарассипе, шкулсемпе ҫулсене юсассипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫавӑн пекех премьер-министра урӑх ҫынна суйлама шутламанӑ тесе ыйтрӗҫ. Олег Николаев правительство пуҫлӑхӗн тивӗҫне малашне те хӑех туса пырассине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Никита Сверчковӑн «Чӑвашсем Крымра» картинипе паллашма пулать. Ӑна Крымпа Севастополь Раҫҫей тытӑмне таврӑннӑ куна халалланӑ. Никита Сверчков чӑваш ӳнерӗн никӗслевҫисенчен пӗри шутланать. Хӑйӗн пултарулӑх кун-ҫулӗнче вӑл нумай картина ӳкернӗ. Портретсем ӑсталанӑ, ҫутҫанталӑка, республика тата халӑх историнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене сӑнланӑ. Вӑл шутра чӑвашсем Крымра ӳкерчӗке палӑртмалла. Ӑна художник 1949 ҫулта ӳкернӗ. Крым Республикипе Севастополь Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе 7 ҫул ҫитнӗ тӗле ку ӗҫ питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Сюжет ҫинче Никита Кузьмич кӑтартнӑ ӗнтӗ. Ҫемье ларать. Арӑмӗ, упӑшки и хӗрачи. Ну, эпир ӑнланнӑ тӑрӑх. Чӑнах та ҫак картина пирӗншӗн питӗ паллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫак Крыма эпир хамӑр тӑван ҫӗр пекех туятпӑр. Никита Кузьмич картина ҫинче ҫак Крым тӑван ҫӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш ӑс тӑнӗ урлӑ, туйӑмӗ урлӑ ҫак ларакан ҫемье урлӑ ҫак кӑнтӑр архитектури урлӑ тин ҫине пӑхса хӗвелпе ҫуталнӑ пӗлӗтсем ҫине пӑхсассӑн ҫак настроенисем пирӗн эпир пурте пӗрле, чӑнах та пӗрле. Крымра халӗ 2500 ытла чӑваш пурӑнать. Унта пирӗн ентешсем иккӗмӗш Кӗтерне патша вӑхӑтӗнчех куҫма пуҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн унта Совет Союзӗ аталаннӑ вӑхӑтра та нумайӑн тӗпленнӗ. Крымри чӑваш диаспори паян та хастар ӗҫлет. Ентешсем тӑтӑшах наци уявӗсене ирттереҫҫӗ, ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван культурӑпа паллаштараҫҫӗ. Чӑвашсем Крымра картина экспозицире уйӑх пулӗ, кайран ӑна фонда яраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗн спортсменӗсемпе Сергей Козыревпа тата Знаур Кациевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем ҫак кунсенче Раҫҫей чемпионатӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Хӑйсен ушкӑнӗсенче Сергей Козырев ылтӑн, Знаур Кациев вара бронза медальсене тивӗҫнӗ. Ҫапла майпа пирӗн атлетсем ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе Европа чемпионатне хутшӑнма ирӗк ҫӗнсе илнӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗршыв кӗрешӳҫисен Олимп командине йӗркелеҫҫӗ. Олег Николаев спортсменсене тата вӗсен тренерӗсене ҫитӗнӳпе саламларӗ. Республикӑри кӗрешӳҫӗсем яланах вӑйлисен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Паянхи куна ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнне Чӑваш Енри 22 атлет кӗнӗ. Вероника Чумиковапа Евгений Захаровӑн Олимп командине лекес шанӑҫ пысӑк. Тӗлпулура кӗрешӳ спортне республикӑра аталантарассине, ку енӗпе ҫӗршыври ертсе пыракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине сӳтсе яврӗҫ. Улан-Удэ хулинче пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗн чемпионачӗ иртрӗ. Чӑваш историйӗнче ку ҫӗнтерӳсем ку таранччен пулман та. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑх, пирӗн спортсменсем питӗ савӑнчӗҫ ҫак ҫӗнтерӳшӗн. Пирӗн спортсменсем ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн тӳрех каяҫҫӗ ҫӗнӗ ӑмӑртусене хутшӑнма. Мӗншӗн тесен кӑҫал 21-мӗш ҫулта Токио хулинче Олимпиада иртет. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн спортсменсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал Чӑваш Республикинче пулма пултарать ҫӗнӗ олимпийский чемпион.